uYesu Kristu sivalaliswa kwivangeli kaMateyu ongcwele sahluko sesihlanu siqala ukufunda kwisahlukwana seshumi elinesithathu. Chapter 5, we start reading from verse 13. Nithiwa yehlabathi nina. Ke ukuba ithiwa ithe yabanasongo, yothwani na ukuvakaliswa. Ayisalungele nto, kukulahla phandle kuphela inyathelwe ngabantu. Nina nilukhanyiselo lwehlabathi. Umzi omi phezu kwentaba awunakufihlakala. Kananjalo abasibaleki isibane basibeke phansi kwesitya basitaka isiphathweni saso sikhanyisele bonke abasendlini. Malukhanye ngokunjalo ukhanyiso lwenu phambi kwabantu ukuze bayibone imisebenzi yenu emihle amzukise uYihlo osemazulwini. Ningabi ndize kuchitha umthetho nokuba ngabaprofeti. Andize kuchitha ndize kuzalisekisa. Kuba inene ndithi kuni kodwa kudlule izulu nehlabathi kungakhanga kudlule nalinye iganyana nokuba lisuntswana emthethweni kude kwenzeke konke oku. Zamkeleni ezindaba zimnandi.